Vivimos en una época donde lo visible parece ser lo verdadero. Lo que se exhibe, lo que brilla, lo que se grita, llama más la atención que lo que se construye en silencio. Pero, ¿y si lo que más vale no hace alarde? ¿Y si lo verdaderamente valioso no necesita reflectores? Cándido Nocedal lo expresó con una sencillez abrumadora. Se ve más el vicio que la virtud, porque el vicio es vanidoso y la virtud, modesta. Y basta mirar a nuestro alrededor para comprobarlo. El vicio no siempre se presenta como una adicción o una conducta destructiva evidente. A veces se disfraza de éxito vacío, de necesidad de reconocimiento, de querer figurar. El vicio tiene prisa por ser visto. Necesita ser aplaudido, necesita validación externa, necesita un público. Por eso grita, por eso ocupa titulares, por eso se vuelve viral, por eso se expone sin pudor. En redes sociales, por ejemplo, lo escandaloso se comparte más que lo sabio. Lo provocador se premia más que lo justo. Lo ruidoso gana más atención que lo profundo. Y no porque el mundo esté perdido, sino porque nos hemos entrenado a mirar hacia donde hay luces, aunque no haya verdad. En cambio, la virtud camina en silencio. Hace lo correcto, incluso cuando nadie la observa. Dice la verdad, aunque nadie la celebre. Sostiene valores, aunque eso no le dé likes. La virtud no compite, no se promociona, no presume. La virtud no necesita vestirse de oro para valer, porque su fuerza no está en lo que aparenta, sino en lo que sostiene desde dentro. Quien es justo de corazón, no necesita anunciar que lo es. Quien es generoso de verdad, no lo publica. Quien ama con autenticidad, no busca medallas por hacerlo. Y ahí está la paradoja. Lo más noble suele ser invisible. Porque el ego humano se siente atraído por el ruido, por lo inmediato, por lo fácil. Nos cuesta esfuerzo ver lo sutil, lo discreto, lo que no se anuncia. Y porque también en el fondo, preferimos admirar lo visible que cultivar lo invisible en nosotros. Ver la virtud en otros puede ser incómodo, porque nos refleja lo que aún no hemos desarrollado. Ver el vicio, en cambio, nos da permiso de seguir igual. Reflexionar es importante, pero transformar la reflexión en acción es lo que realmente eleva nuestra vida. La virtud, por su naturaleza modesta, no pide reconocimiento, pero sí exige presencia, coherencia y compromiso con uno mismo. No se trata de grandes gestos públicos ni de exhibiciones morales. Se trata de esos pequeños actos, casi invisibles, que en conjunto forman la esencia de una vida íntegra. Por eso, hoy te invito a observarte con honestidad, a pulir tus intenciones y a practicar esta sabiduría con los pies bien puestos en tu realidad cotidiana. Aquí algunas formas simples pero profundas para comenzar. 1. Cuida más lo que haces que lo que dices. No te preocupes tanto por parecer, sino por ser. Haz el bien, aunque nadie lo vea. Que tu conciencia sea tu único testigo. 2. No busques reconocimiento inmediato. Muchas de las mejores obras humanas han sido invisibles. A veces una palabra amable, una escucha atenta o una renuncia silenciosa cambian más que 1000 discursos. 3. Observa tu necesidad de ser visto. Todos queremos ser reconocidos y no está mal, pero pregúntate, ¿lo que haces lo haces por impacto o por integridad? 4. Aprende a reconocer la virtud en lo simple, en el gesto de quien cede el paso, en quien no responde con agresión, en quien trabaja con esmero sin quejarse, en quien perdona sin anunciarlo. Ese tipo de virtud, la cotidiana, la silenciosa, es la que realmente sostiene el mundo. 5. Haz que tu vida sea un mensaje, aunque no se escuche en voz alta, porque tal vez tu forma de vivir inspire más que cualquier discurso. Y esa inspiración, aunque no siempre la veas, puede transformar a quienes te rodean. El mundo no necesita más ruido, necesita más coherencia. Necesita personas que no busquen lucirse sino servir, que no compitan por ser los mejores, sino por dar lo mejor. Y eso empieza con una decisión, vivir desde lo esencial, aunque no sea visible, porque en el silencio la virtud crece, y en la sombra florecen los actos que más luz generan. La próxima vez que te preguntes si vale la pena hacer lo correcto, aunque nadie lo reconozca, recuérdalo. La virtud no hace ruido, pero deja huellas profundas. Y pregúntate, ¿estoy cultivando lo que brilla por dentro o lo que solo quiere ser visto desde fuera? Porque al final, no se trata de ser aplaudido, se trata de ser verdadero.